Leingak na irang ase athubada loishinnaba hotnariba asida nakal animak ke Civil Society Organization singna mateng pangbiyu haina Manipur ki Governor Anusuiya Uikey na appeal tourakli. Wahum masing ase Csos district ki Csos khunauda leiba Komdonbi Memorial English School amadi Csos District Headquarters sa leiba indoor stadium da hangliba relief camp ta Manipur ki Governor Anusuiya Uikey na masamang satun yingsinmaga loinana inmates singa unaduna wari sanabigi thoramda Governor na phongdokhibani. Khongsada duga mari leina Governor Anusuiya Uikey na hai lamdama sigi miyam gi apamba sing thabak ta onthokpa yananaba Leingak na kanu honari masida nakal animak ki Csos singna mateng pangbiduna atuba matamda warishin lakna na hotnamina si relief camp ta leiriba inmates singna su pukning wakhal fathabiyu mari leina Department singna paikhalakliba skill development program singna inmates singna sarugyatuna senthok lambi leinanaba honamina si haina Governor na makhatana phongdokhe. और उसके साथ साथ आपका जहाँ पर आप रहते थे जिनका घर अगर जल गया है तो उनको भी पक्का मकान बनाकर और जो कुछ भी आपका नुकसान होगा वो भी सरकार पूरा आपको मदद करेगी, आप इसकी चिंता ना करें। अभी कैंप में जो भी आपकी प्रॉब्लम है, किसी तरह की आवश्यकता है, मैं कुछ लोगों से बात करूंगी, वो बताएंगे। यहाँ किसी तरह की कोई असुविधा तो नहीं हो रही है और साथ में मैं आप लोगों के बीच में भी हमारे जो रेड क्रॉस सोसाइटी संस्था है Indian Red Cross Society Manipur Kakching branch ke maikai de gitengbang polam sing PBAuna pangthokiba thoramatuda inmates singi maikai de ki phongdorakpada haujiki oinadi camp ki volunteer singna kana hotnabiduna anayek yaudana nungaina thambiri adubu makhoi mafam asida kayam kuina leikigani yum thadokduna lakpa numit masing yamsilakle isagi pokfam khoiri naufam takiba khungang aduda tangdu leitana leiba pami athuba matamda khunda leitaba yana na basinbiyo haiba wafum kaya thamke. Amaromda khongsida dugi sarukam moina Governor Anusuiya Uikey na Thawal District ki Wangjing Kodom Poki Sports Complex ta hangba relief camp ta susangduna inmates singi chana thaknarmagi polam sing amadi sel gi tengbang sing pk thoramadu da Deputy Commissioner Thawal Ahanthem Subas SP Thawal Sasidananda Soibam Indian Red Cross Society Thawal branch ki thomi sing amadi atai district level officer sing su saruk yaki.